Aswk belai belai khe sir hino man kok sile. Chwng Bubagrani instruction bai no chini kwtal EM songno chwng swmai tang rwkha. Swmai tangnai rok wngkha chini borom gwnang Ananto Debbarma, borom gwnang Rabindra Debbarma, borom gwnang Runel Debbarma. Borokno tini chwng swmai tang rwkha, swmai tang rwkha khe Biswajit Palit. Teibo oro jaga phai manjakha chini joto EM rok, MDC rok. Tini chwng omo saimankha je phainai salo chwng teibo chini ADC no chwng je samung tang khaino chwng kaham khe tanglainai. Chini doptor chwng baklainai, Maharaja phaikha hinkhe chwng doptor baklaiwi smoothly bahai khe chwng ADC no chaloknai, amo chwng chalainai. Phiyaba chwng tabuk belai problem o tongo, chini economically chini fund ni belai shortage choli tongo. Haiphano chwng state government ni thani chwng raise khainai, issue tisanai. Tani khe chwng bar bar no sai tongo je chini ADC o tabuk salary plus development activities ni kuno alada code of account kwrwi ni, head of account kwrwi ni bagwi chini problem face wng tongo, botorokno bo chwng raise khailainai. Joto EM kwtal rokno ang hambai rwo. Borokni samung, borokni tangmung bai phainai salo chini Tiprasa rokno chwng je ADC o rang tongmani, je ADC ni scheme tongmani no chwng kaham khe chalok manai, khai manai hai hwnwi ang poito khlaio. Borokno ang lamsogo, kha baino lamsogo, borokni samung kaham wngthung. Sir, department rok? Department rok allocation khaijaknai, Maharaj phaimani yagulo 24, 25 tarikh o department allocation khaijaknai. Tabuk se jora department allocation khainani kunu kok sajak kwrwi kho. Maharaja phaikha hinkhe chwng swbano department, bo department rwnai obo salai. Maharaj ni decision nanai. Kisa swk MDC rok kha koijak hwnwi nai je social media rogo nukmani, abono twi khe tamo sanai? Na, chini MDC ni bisingo kebo kha koinai kwrwi, boni personal samungni bagwi bo hoito khoroksa kwnwi phaimaliya wngkhwna. Phiyaba chini bisingo jotono ek, nirok jotono nugo, chwng koyek din age no joto chwng chini unity chwng phunuk rwkha, chini thansa phunuk rwkha. Chwng media rokno bo ang sanani muchungo. Chini bisingo joto unity tongphano, kaisa kuisu media rok bono jebabe divide khaimani hai phunukmani bagwi ang borokno bo koinani muchungo thansa tongnani wngthung. Tani khe borokni personal samung bai borok hoito tini absent wngkhwna. Omo kuno kok ya je ang tini bo kok salaijak joto MDC bai, borok jotono sao bektigoto karone tini phaimaya hwnwi. Phiya bai maximum jotono phaikha, ek dui jon no bad rok phaikha, jotono phaikha. Sir, ei je khoroktham je EM rwmani bisingo department tamo tamo rijak? Sabo sabono bo Department ta sujra allocation khaijaya kho, borok tini just EM hisabe borok samung khaikha, support nakha. Koyek dino Maharaja phaimani yagulo borokno department allocation khaijak.